Lachiya. Dophani bagwi khorang tisa tarik chwng kebono kiriya. Kiriya, lachiya. Chini manthaino manani bagwi chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. O takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrani dagimung bai bodol bodol himlainai. Himlainai, himlainai. Chwng himlai tarik chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chini manthaino sanani bagwi chwng kebono kiriya. Kiriya, lachiya. Bwswkangni 2023 chongmario chwng bo mario borinai. Borinai, borinai. 2023 chongmario chwng bo mario borinai. Borinai. Chwng kebono kiriya. Kiriya, kiriya. Chwng kebono lachiya. Lachiya, lachiya. Hani basa ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Tipra dopha ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Buma bodol ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bwswkang 2023 chongmario chwng Chwng borok burunai. Chwng borok burunai. Bo chini go burunai. Anaroso chini. Phaibai de, phaibai de. Kwchak kukhuruk kurmuk kwkhrang hiya goi o takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani mario phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Thansani bwkhak phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Kwchak kurmuk kwkhrang hiya goi o takhurok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Tini norok bo thaio obo hai bwskang 2023 chongmarino bagwi kok pirnai. Belai hambai Tripuri Khorang tei Kokborok News Channel rokno. Chwng tini 48 Koromsora Assembly ni o jagao chini Balokma Ruaja Para hoite chwng arambo khaiwi tini yango Chichingsora tai o jagao Jarulsora jora chwng khailaijak. Tini o jagao prai hajar ni upor nok wngmano chwng nogo nogo kalai campaign khlailai tongo bubagra chini Tipra Mothani bisingtwi chini Tipra dopharokno kaisa phiyokmung rinani hinwi je samani Greater Tipraland mannani bagwi chwng chaitok laimani o chini thansani yapri o chwng himlaijak. Tini o jagao chini block president tongo tei o jaga block ni kwbangma secretary rok tongo, chini TWF ni kwbangma bwrwi bodol rok tongo, chini okra chakra rok chwng obo hai kheno bubagrani je thansani mari o thansani yapri o chwng selai tonglaio. Tini obo hai kheno chini ayango Notun Polli ganani simi arambo khaiwi Khakchang kami rok cover khaiwi chwng tini tabuk khe chwng oro Jarulsora sok paikha. O Jarulsora obo yang paithak motamuti 48 Koromsora Assembly ni paithak bwkhak. Chwng tini paithak jora twi abo hai kheno cherwi chwng samung khlailai tongo. Chwng thanai bwskangni salrokni simino chwng jotono chaitok laiwi chini 48 Koromsora Assembly ni kwbangma thaiono chwng cover khlaikha. Tini khe o jagao 48 Koromsora Assembly ni obo Monu, East Monu VC ni under o kwlaio. East Monu VC ni chwng tini paithak yango Jarulsora bwkhago chwng phailai tabuk nogo nogo kalaiwi. Phiya chwng obo haibo khwnao je bwskangni 2023 chongmarini bagwi batainai Tipra Mothani bisingtwi kwbangma jwngjal eba kwbangma kok banglai tongo hwnwi bo khwnao. Aborok twi le nwng tamo sana muchung? Aborokno twiwi chini oro kok banglaimung mungsa kwrwi, tamo hwnkha khe tini o jagao ang kha khlaio, tei chwng chini uansukmungo bo obo haino je kebo chwng candidate nango hwnwi sanai oro khoroksa bo kwrwi, abo hai tabo ta wngthwng, tamo hwnkha khe bubagra je borokno chongwi rwo, chwng a borokno chini Tipra Mothani hwnwi chwng uansugwi a borokno chwng kwplai khlainai. Je borok phano bachaui kwplai wngkha mane abo bubagrani kwplai, je borok phano bachaui kwplai wngkha mane abo chini Tipra dophani kwplai, je borok phano bachaui kwplai wngkha mane abo chini Tiprasarokni thinangni hamkraini kwplai wngnai. Aboni bagwi candidate no twi laiwi chini o jaga mungsa kebengmung kwrwi, chwng jesano phano bubagra chongwi rikhai, chwng abono gosi nahaui chwng bono kwplai khlainai, chini Tipra dophani kwplai o jagao no chwng tubunai. Hwnkhe baksa obo haibo sao je kwbangma BJP bai alliance, yakhe ba CPM rok miya lai thani salok social media rogo nugwi tongo je likhito rikha hwnkhe alliance wngnai hwnwi bubagra je khorang tisamani, aboni bisingtwi CPM ni khoroksa adong bo o kok samano rwgwi le nwng tamo sanani muchung? Bororok samani kokno twi hwnkha khe ang o kokno sanani nainai. Chini ang nije bo saya, tai chini je kuno public rokno bo ang kokno sanai. Bubagrani khukni kokno segwi samani abo chini bagwi chaya. Tamo hwnkha khe chini decision, main decision nanai hwnkha khe chini bubagra nanai. Bubagra chwngno bono nono twino, nono ano twino decision nanai, sabo bai tamo khlainai khlaiya. Bororok je sanai, borok haino saui tongo. twi o twi kuthugo a koprom hai khe koprom lai tongo. Aboni bagwi norokni media ni bisingtwi ang kokno sana muchungo, sabo tamo saka abono khunju riyaui bubagrani khorangno bubagra tamo saklai abono norok naisingwi tongdi, abono paithak kok. Bojong thanai. Tak bojong thanai. Teka, teka location na, teka location na. Tak biyang thanai. Bojong thanai, ojong thanai diba? Wanjipara thanai da, thanai da, sira ojong. Tisong khadi, live di tongma. Live chalo bo. Obo hai kheno choyawi borokni je bwskangni 2023 chongmarini chobano borok kwplai khlainani bagwi Tipra Mothani bwkhaktwi borok kami kami amchai gurok laiwi khorang tisalai tongo eba chongmario kwplai wngnani bagwi awaimung khlai tongo. Obo hai kheno chwng norokno choyawi mangpili phunugwi tongnai, norok nai tongdi. Tamni lang thang kela. Obo hai kheno norok Tipri Khorang naitongnai joto takhuk tei bukhuk songno obono lamsogo chini darak sidak mangpili o norok nugwi mankha, satung watwi hinyawi Tipra Mothani warriors eba Tipra Mothani sengkrak rok lahar lahar himlai nogo nogo kalaiwi khorang tisalaiwi tini chongmari o kwplai wngnai. Phiyaba kwbangma social media rogo kok khenamani tongo, phiyaba alliance eba kwbangma kok borok nugwi no mankha choyawi. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. O takhuk rok phaibai de. Phiyaba chwng obo khwnai mankha srai srai bongni khuktwi bwskangni chongmari eba Phaibai de, phaibai de. Mungsa borokni jwngjal wnglai mani. Phaibai de, phaibai de. Khorang tisalaimani norok khwnawi mankha. Takhuk rok phaibai de. Dolai hangkoni YTF in charge borom gwnang Prashanto Debbarmani khuktwi norok srai srai khwnawi mankha. Phaibai de, phaibai de. Yapri yak baksa khe phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Nogo hugo achugwi ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Obo hai kheno norok choyawi mangpili. Ta tong de, ta tong de. Phaibai de, phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Ta tong de, ta tong de. Ta tong de, ta tong de. Phaibai de, phaibai de. Obo hai kheno kami amchaini joto tongkosong lukurok baino kok salai de ridi thangjak Dolai hangkor YTF in charge tei block Debbarma. Obo hai kheno norok nugwi mankha choyawi. Obo hai kheno chongmarini swkang borok kaham hamya eba bwskang 2023 chongmarini bagwi awaimung ni bwkhago norok nugwi mankha. Obo hai kheno o jaga tongjak Dolai hangkor YTF in charge borom gwnang Paritosh Debbarma tei block president. Block president ni bumung tamo? Obo hai kheno norok nugwi mankha. Kok sa bumung. Obo hai kheno block president borom gwnang Abhijit Tripura bo obo hai kheno satung no satung hinyawi ongkhorlaijak tini sapungni bisingo. Obo norok nugwi mankha darak sidak mangpili sini Tripuri Khorang ni simi norokno chwng phunugwi tongo 48 Koromsora assembly ni simi no chwng koktwma awaimung riwi tongo. Obo hai kheno chwng block president borom gwnang bini khuktwi bo chwng khwnawi nainai norok je obo hai khe kami kami amchaio je kok piri tongmani bwskang 2023 chongmari no rwgwi, phiyaba kwbangma kwbangma thaio no chwng kwbangma zero ground report khlai thani nugwi mankha. Tini chongmari phuru simi no obo hai khe kwrwng kwrwng ba bodol phaio eba thwng kwrwng bodol phaio. Obo rwgwi je norok le bobo hai kok kwchana muchung bwskang 2023 chongmari ni bagwi. Belai belai kheno hambai puila norokni channel ni media ni through hoite. Chwng twnwi 2023 chongmari je thangwi phai tongo. Abono twi chwng prai der mas, 2 mas ageni simi no chwng door to door campaign hinwi borok kami kami amchai amchai thangwi tong. joto nogo thangwi joto borok bai koklam salai tak porjonto chwng kogoi tong pirwi tongo. Abono je chini ekmatro chini lama, ekmatro bikolpo Bubagrani twidulma bai chini party Tipra Motha tabuk obono joto khorang baksa khe tisajak hwnwi Wansa bosong, Muslim bosong, TCF, minority Muslim, Manipuri jotono tabuk Bubagrani logeno joto phaijak je agami dino jate Tripura rajyo ekta kaham khe systematic babe jate sorkar porichalona ong, jate oro ekta joto shanti sompriti bojai larwgwi joto ek shreshto Tripura ekta kaham Tripura shanti Tripura khai ongna bagwi to joto lukurok kami kamio thangwi chwng joto malai ekta awaj obono chini Bubagrano joto logeri tongo tabuk je Bubagra sara bikolpo thinango tai kwrwi ekmatro Bubagrani netritto no Tipra Motha party to joto thangwi borok bai chwng kwrwnglai joto borokni khugo chwng omo haino awaj manwi tongo. Hingke obo hai je Chongmarini digla rijakmani yagulono prai 6 ghontani bisingono khoroksa Tipra Mothani warriors butharjakmani je mangpili Surma amchaini o jagao je nugwi mankha. Hingke abo rwgwi je BJP rok bai teisa obo hai koktwma obo awaimung wngwi tongo, alliance wngwi wngkonai hinwi aborok twile nwng tamo sana muchung? Ani thangnai election declare romani itimodhye no 6-7 ghonta ni bisingo chini Surma Bidhan Sabha o chini kaisa TCF ni ekta mane active worker Ronojit Sutro, Nomo Sudro. Bono je nisongso bhabe bike bahini bai butharjakha. A butharnano twi borok kintu tabuk joto sijak social media kwrwngjak. Tabuk borok abono agami dino borok oboni je jobab obo vote ni EVM machine no borok rwnai. To kajei omo hai sontras omo hai khe ekta tamo hin borokno ekta gundami omo hai khe ekta jwngjal phwnangwi borokno kuno din sikri sogor khai mano. BJP obo nang husiar rogo, BJP rok norok sabdan ongsidi, borok tai soi jongliya tabuk. Emnete norok je protishuti romani abo kaisa bono palon khaimya, mitha rogwi borokno emon babe tabuk Tripura rajyo ekta gonotontro hotta khai tongo. BJP norok sabdan ongdi, abo jonogon voter jara saccha voter borok EVM machine o jobab rwnai prostut wngwi tongo. Hingke aboni bisingo teisa obono swngmung je norokni o amchai norok tini bwswk bwswk thaio thangwi norokni o bwskang chongmarini bagwi awaimung khlainai. Tini naidi abo chini 48 Koromsora ST constituency ni bisingo khobjago Tichingsora BC, around 1000 hete 1200 chwng borok kokogwi kami kami thangwi chwng mankha. Tabuk joto nogo thangwi no ekta 90 to 99% no joto Bubagra loge tabuk kok rijak, tabuk pirjak, nangkhe jan re, nangkhe thwi rwnai hinwi joto sikla bodol, bwrwi bodol joto akholaijak tabuk. Thik ase. Obo hai kheno norok choyawi mangpili naitugwi Tripuri Khorang, chwng norokno obo hai kheno tini saphungni 40F Koromsora constitution ni Tipra Motha rok bwskangni 2023 chongmari no kitingwi awaimung khlaimani chwng norokno phunugwi tongnai. Hambai.